Daay na sinerte pang mabuhay ang sarong lalaki kan mabutod sa Bagasbas Beach sa Purok 3 Barangay Bagasbas, Daet, Camarines Norte, alas 5:45 nin hapon kan nakaaging Miyerkules, Mayo 1. Binisto ang biktima na si Mel Baliwag, 33 anyos, construction worker, may agom as an residente kan Barangay San Juan, Bao, Camarines Sur. Sigun kay Police Captain Leoncio Garfin Jr., ang Deputy Chief of Police kan Daet Municipal Police Station, huli ta Mayong laog sa trabaho, nagpasiriring sa nasambit na kadagatan ang biktima kaibaan sa iyang mga barkada. Ang dapat kutang maugmang pagkararigos na uli sa trahedya. Doon sa boundary niya ng Daet Mercedes ay mailog doon, yung ilog tapos connected na siya sa dagat, kaya may tulay doon na mataas, doon siya sa may parting yun naligo. Kaya ang current doon ng tubig medyo umiikot, medyo mapanganib doon talaga para sa pag-swimming. Naghagad man kuta nin akoder ang mga pag-iriba kan biktima sa MDRRMO asin Daet MPS, nadulos man kutang nagresponde kaiba ang Philippine Coast Guard asin Maritime Police personnel. Alas 6:50 na ninbanggi kan ma-recover ang hawak kan biktima matapos ang pagkakabaretang pagkakawara alas 5:45 nin hapon kan nasambit na aldaw. Pigdara pa man kuta ang hawak kan biktima sa ospital, alagad pigdeklara man sa ng dead on arrival. Ayon doon sa mga interview doon sa mga kasama niya, medyo marunong naman lumangoy. Kaya lang sa kasamaang palad, medyo yung nadala nga siya ng current. Katakod ka ini, patanad kan otoridad sa publiko lalo na sa mga may planong magkararigo sa dagat ngunya na tag-init, na iwasan ang pagkarigo sa hirarom na porsyon kan dagat lalo na kung daiman kaaraman sa paglangoy. Iwasan man daan paglangoy lalo na kung nakainom nin alak. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.